infinite power. Tú eres el Dios de infinito poder. You can give me power in my life. Tú puedes darme poder en mi vida. If you created the whole world, Si tú creaste todo el mundo, you have power to help me solve my problems. tú tienes el poder para ayudarme a solucionar mis problemas. There's nothing too great for you, God. No hay nada más grande que tú, querido Dios. And if God loved us enough Y si Dios nos ama lo to suficiente give the human race the Garden of Eden, como para haberle dado a la raza humana el jardín del Edén, He will give us all good gifts. Él puede darnos a nosotros muchos dones especiales. Now you remember the Bible says God sanctified the Sabbath. Ahora ustedes recuerdan que la Biblia nos dice que Jesús santificó el día sábado. In the Bible, En la Biblia, the word sanctify is also used for marriage. la palabra santificación también es usada como la palabra matrimonio. One woman Una mujer is set aside from all others. se queda a un costado, es elegida específicamente She is sanctified para ser santificada for one man. para un hombre. Just like God sanctified the Sabbath and set it apart from all De others. la misma manera como Dios santificó el sábado y lo dejó a un lado diferenciado del resto de los días. Now I've been married for 42 years. Yo he estado casado durante 42 I años. was married when I was 21 years old. Yo me casé cuando tenía 21 años de edad. I was married June 25, 1967. Yo me casé el 25 de junio del año I will 1967. not forget my wedding day. Nunca me olvidaré de mi I matrimonio. stood there at that marriage altar. Yo estaba ahí frente al altar I del was a matrimonio. young man, my knees were knocking. Yo era un hombre joven, mis My piernas hands were estaban shaking. temblando, mis manos temblaban. I saw the most beautiful woman in the world walking down the Y aisle, yo vi como la mujer más linda del mundo avanzaba por el pasillo. and I was sweating. Y yo estaba And the transpirando. pastor said, Y el pastor decía, "Do you?" ¿tú And I said, I do. prometes? Y yo le dije, yo prometo. And my wife Y mi esposa, was sanctified for me, que estaba santificada para and mí, she was set aside for me. y a ella se la colocó a un costado solamente para mí. Now let's suppose Vamos a suponer that she had 6 sisters, que ella tenía 6 hermanas, 7 girls in the family. 7 hermanas en la Now familia. she doesn't, but we're supposing. A ver, ella no tiene 7 hermanas, pero vamos a suponerlo. And that day at the marriage altar, Y vamos a suponer que ese día del she matrimonio, was sanctified for me, que ella había sido separada para set mí, apart for me. que ella había sido santificada para mí. And after the marriage ceremony, Y vamos a suponer que después de la ceremonia del we're getting ready to matrimonio, go on the honeymoon. nos estamos afrontando para ir a la luna de I get miel. in the car. Yo me subo al auto, I'm all excited. yo estoy todo entusiasmado, And one of her 6 sisters gets in. y una de sus hermanas se sube al auto. And she gets close to Y me. entonces se me acerca, And I look at her. y yo la miro y le digo, And I say, I didn't marry y you. yo le digo, pero si yo no me casé And she contigo. smiles and says, Y ella me sonríe y me dice, 1 in 7. una de 7. What difference does it make? ¿Cuál es la diferencia? Does it make a difference? ¿Hace la diferencia o no? Does it make a difference to a Bolivian man? ¿Algún hombre boliviano le hace la diferencia o He no? marries one and he gets another? Si se casa con una pero después obtiene otra. Does it make a difference to an Argentinian man or Peruvian man? ¿A un argentino o a un peruano le hace la A man diferencia? from Ecuador, Uruguay, Paraguay? ¿Un hombre de Chile? Ecuador, de Uruguay, de Paraguay o de Chile? You say, sure, it makes a difference. Ustedes me van a decir, pero claro que hace la Why diferencia. does it make a difference? ¿Por qué hace la diferencia? One woman Una mujer was sanctified ha sido separada, at the santificada marriage altar en el altar del matrimonio for one man, para un hombre, and no other will do. y ninguna otra mujer In the sirve. Garden of Eden, En el jardín del Edén, God sanctified Dios santificó one day, un día, the Sabbath, el día the sábado, 7th day, el día séptimo, for the whole human race. para toda la raza humana. Down through history, A través de la historia, in the Bible, en la Biblia, the Sabbath el sábado was always God's day of rest and worship. siempre fue el día de descanso y de adoración para Dios. When God wrote the Sabbath Cuando Dios estableció el in the sábado 10 Commandments, en los 10 mandamientos, He wrote it with His own finger Él los escribió con su propio dedo on tables of stone. en tablas de piedra. I've had some people say to me, Yo he tenido algunas personas que me han dicho, Pastor, it doesn't make any difference what day you worship on.
none. Pastor, pero si no hay ninguna diferencia en cuál día de la semana uno adora a But Dios. God blessed one day. Pero Dios bendijo un God día. rested on one day. Dios lo bendijo un solo God día. sanctified one day. Dios santificó un solo día. God wrote, remember the Sabbath with his own finger. Dios escribió con su propio dedo, acuérdate del día de reposo, día sábado, On tables of stone. en las tablas de piedra. God wrote it on stone Dios lo escribió en la piedra as an eternal reminder to his people. como un recordativo eterno para sus hijos. God said, remember the Sabbath day to keep it holy. Dios nos dijo, acuérdate del día sábado para santificarlo. You can never keep holy a day that God has not already made holy as the Sabbath. ¿Cómo ustedes pueden santificar un día que Dios no ha santificado antes, como fue el día sábado? God said, remember. Dios dijo, acuérdate. Why did God put remember in front of that Sabbath? Ahora la pregunta es, ¿por qué Dios puso acuérdate antes Because he de knew el that día most sábado? of the world would forget. Porque Él sabía que la mayor parte del mundo se iba a olvidar. So he has sent Así que Él envió a last day message un mensaje para estos últimos días, for every nation, kindred, tongue, tribe, and people, para cada tribu, lengua y pueblo, calling men and women back to worship the Creator, llamando a los hombres y mujeres a adorar de vuelta al to Creador, receive physical, mental, and spiritual blessings every week. para traer salud física, mental y espiritual cada semana. The Bible La says Biblia nos dice in the commandments, en los mandamientos, 7 days shall you labor to all your 6 days shall you labor to all your work. 6 días trabajarás y harás toda tu obra. But the seventh day Pero el séptimo is the Sabbath of the Lord thy God. es el día de reposo para Jehová tu Dios. Now the Bible doesn't say it's the Sabbath of the Jew. Ahora la Biblia en ningún momento nos dice que es el sábado de los The judíos. Sabbath was given El sábado fue in the dado Garden of Eden en el jardín del Edén to Adam and Eve para Adán y Eva 2,300 years 2300 años antes before the Jews came in the days of Abraham. de que aparecieran los judíos con Abraham. There were thousands of Sabbaths kept before the Jews ever came into existence. Hubieron pero miles de sábados que sucedieron antes de que aparecieran los judíos. Look at the commandment here on the screen. Miren ustedes cómo es este mandamiento aquí en la The pantalla. Bible La says Biblia nos dice, it's the Sabbath of the Lord thy God, mas el séptimo día será reposo para Jehová tu Dios. not the Sabbath of the Jew. No es el sábado de los It was judíos, given for all mankind. sino que fue dado para toda la humanidad. The seventh day, according to the Bible, is the Sabbath. El séptimo día, de acuerdo a la Biblia, es el día It's the sábado, birthday of the world. porque es el aniversario de nacimiento, el cumpleaños del mundo. Every Sabbath as we worship, Todos los sábados nosotros adoramos, we say, God, nosotros decimos, Dios, thank you for creating me. gracias por crearme, Thank you for loving me. gracias por amarme, Thank you that you care for me. gracias porque tú te preocupas de mí. God, pour into my life your richest blessings. Señor, por favor, envía todas tus bendiciones a mi vida. The origin of the Sabbath El origen del sábado is the Creator himself. es el creador en sí mismo. Man didn't make the Sabbath. El hombre no fue el que hizo el sábado, God made the Sabbath. fue Dios el que hizo el sábado. The Sabbath Y el sábado is not exclusively Jewish. no es una institución exclusivamente It judía, was given to all humanity. porque fue dado a toda la humanidad. The Sabbath is a universal day of brotherhood. El sábado es un día universal de hermandad. If the Sabbath were kept, Si el sábado fuera guardado, all humanity would recognize that we have a common Father. toda la humanidad reconocería que tenemos un único Padre. There would never be a war or conflict between peoples. No habría nunca ni un conflicto ni una guerra entre las The personas. Sabbath is for all humanity. El sábado es para toda la humanidad. Isaiah 56, verse 6 and 7. Isaías 56, 6 y 7 And everyone who keeps the Sabbath from profaning it. dice que a todos los que guardaran el sábado de profanarlo, The Sabbath is for totus everyone. el sábado es para todas las personas, Shall come to my holy mountain. porque todos serán llevados al monte, Shall come to the house of prayer. al monte santo, y los recrearé en mi The casa house de of the oración, prayer is the church. porque la casa de oración es la iglesia. So every Sabbath, Así que cada sábado, all
De todos los pueblos, all peoples are to come Todos los pueblos tienen que ir a la iglesia to worship God a adorar a Dios as our creator. como nuestro creador. See, there can be no barriers between people. ¿Saben ustedes? ¿Se dan cuenta ustedes? No pueden haber barreras entre las When we keep personas. Sabbath, revealing and recognizing that God is our creator. Y nosotros tenemos que ver que Dios ha revelado al día sábado para que nosotros adoremos a nuestro creador. Down through the Old Testament, A través del Antiguo Testamento, God's people kept the Bible Sabbath. el pueblo de Dios guardó el día sábado. The Sabbath was a sign. El sábado fue una señal. Ezekiel chapter 20 verse 12. Como nos dice Ezequiel capítulo 20 versículo 12. The Bible says, La Biblia nos my dice, day of rest, the Sabbath, y les di también mis días de reposo, is a sign between me and you, para que fuesen por señal entre mí y ellos, that I am the Lord your God. para que supiesen que yo soy